Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Salam tasera kanan rape sambah tatabua kanan rami. Jumaah sambah diangke sambah lalu salam kembali. Biduak Japun nanda ka Japun Cino memuek pecah balah ajuang nandari luak Jambi. Ampun baribu kali ampun diminta pada Allah, maaf diminta kanan rami. Kambang labungo si pulik-pulik urek menjelo di pamatang. Jalanlah lamo ndak baturi, surek lah lamo ndak bakambang. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang kok doso ampunan labiah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna min fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang mana kamu berusaha lari dari kematian tersebut, maka sesungguhnya kematian itu pasti menemuimu. Maka kamu akan dikembalikan kepada Zat yang Maha mengetahui yang gaib dan yang nyata. Maka akan dikabarkan kepadamu terhadap apa-apa yang kamu amalkan. Rumah gadang di sawah sudut salanja kudo balari, atau seng jendela papan baca min taruh kabarando. Kateh kagantuang ciri kasuuk koto ilalang. Babondong orang kabalai hari nan sadang tengah hari. Orang punyo datang menjapui, tubuh ketinggal nyawa kapai. Mandasia bunyi cabiak kapan, nyawa berjalan amek bicaro. Keuntuang mu jualah diri, membawa baka balik pulang. Dicapui bak cando marah pulai, rida nan datang, rida mendati. Tapi kok tumbuh malang dibaco. Umur aku abih aja kok datang, tentu kita akan pulang. Kawanlah tinggal nan samo gadang, karantau lahat ke kita jalang. Menangih mai di kuburan takana nasib jo bagian. Masuk di dunia kurang amalan, luluh segala pasandian. Masuk di dunia kok dibilang, kain jo baju tak nan kurang. Pagi jo patang bahati gadang, lupo di badan baraso kepulang. Sasalan badan tak kapalang, takana badan tak sumbayang. Kinilah mati apo katenggang, tentulah api kamamanggang. Salido pasaba belok nak taruh jalan kabungo pasang, dipandang serugo elok, kaditampuh amalan kurang.